Chokihola along thengpi kanghu agari kachingnang. Nilip keparlo Sarihuti Long Ingti arong amekar Poisa Ingti lapen Kasang Teronpi sarpi sarbura kesung kachetong nang. Railway colony along kedo keche kebe atum aphan prapjin pen tharli nangji LYDC. Lakha 15 Mahamaya constituency along ta BJP mate Bharatiya Janata Party atum mass joining program ajaimek kedengpon. Chokihola along thengpi kanghu agari kachingnang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sangtilangso along Forest Saikhi mate Chokihola Beat IC William Terang lapen Thana OC atum chelangpetsi aningvevang ason patrolling kedambom ahut ihum thengpi kanghu agari registration number AS05/C5980 Bolero pickup neppon longcheklo. Lapen thengpi kanghu min smuggler abang amen lake Rojot Singh, apo amen Mukesh Singh, ahem lake Nilip Block adung puta OC pen nangthandun. Lapen pickup driver Jona Lekthe lapen Rojot Singh atum henlo. Lapen alanglitum aphan case number U/S61(1)/303(2)/317(2) BNS minus 2023 lapen Forest anat pen case number R/W section 34, 35, 40, 41, 49(1) added 61 Prohibition of FIR Act 1891 added amended in 1995 lapen athengpi akibi lake 30 to 35 anbak doji pusi alanglitum pen nangpachinidun. Lapen market price lake 50 pen 55 anbak doji pusi nangpachinidun. Lasi non angton pen alamthe Chokihola OC lapen Chokihola Forest Beat Officer atum pen alamthe le arjupon lonang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. নমস্কাৰ, kardom. আমাৰ জংফা এৰিয়াত এনেকা timber smuggling হৈ আছে বুলি এটা আমাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে আৰু আমি কমপ্লেইনো পাইছিলোঁ তেনেকে। তো একমাহ ধৰি আমি এইটো হেৰি কৰি থকা হৈছিলে, ৰেকি কৰি থকা হৈছিলে ধৰিবৰ কাৰণে। তো আজি ৰাতি আমি এম্বুছ কৰি আছিলোঁ জংফাৰ এই ফৰেষ্টত, জংঘলত সোমাই পেলাই। তো সোমাই থাকোঁতে প্ৰায় 3:30মান বজাত এখন গাড়ী সিফালৰ পৰা লোডেড গাড়ী এখন আহে, বলেৰ' পিক আপ ভান এখন আহে। তো আমি তাক ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিব বিচাৰোঁ, কিন্তু তেওঁ পলাই। আমি খেদি আহি পেলাই নিলিপ ব্লকৰ ওচৰত আমি ধৰিলোঁ গাড়ীখন। তো ধৰি দেখা পালোঁ যে আমাৰ লগত ফৰেষ্টৰ টিমো আছিলে, চকীহোলা বিট অফিচাৰ আছিলে, তেওঁৰ টিমো আছিলে। তো আমি ইয়াত আহি ধৰিলোঁ, দেখা তেওঁ পূৰা fully loaded timber আছিলে। এইটো পমা বুলি কৈছে, পমা কাঠ হয়। 28 পিচ আছিলে, বগী পমা। কিমান কেবি নিচিনা হ'ব, ছাৰ? 35 কেবি। এইটো around market value 55,000 মান হ'ব, এৰাউণ্ড 50 টু 55,000 এনেকুৱা হ'ব। যোনটো ধৰিছিলে, হয়। এইটো যেতিয়া কেছটো কি, কেনেকুৱা আছে? এইটো কেছটো আমি ড্ৰাইভাৰ পাইছোঁ, লগতে আৰু তাৰ মালিকজনক আমি, তাৰ ড্ৰাইভাৰক ধৰাৰ পিছতে মালিকক সোধাত তেওঁ ক'লে যে আমুক, তাৰপিছত তেওঁক আমি ধৰিলোঁ। তো ড্ৰাইভাৰজন হৈছে জনা লেকথে, তেওঁ মাইক্ৰ' গাঁৱৰ হয়, এই কি, মৈক্ৰ' গাঁৱৰ। আৰু যিটো মেইন একিউজ, যিটো মেইন মানে আপোনাৰ টিম্বাৰ স্মাগলাৰ হয়, তেওঁটো হৈছে ৰজত সিং, ইয়াতে নিলিপ ব্লক। তো তেওঁ মেইন। আৰু তেওঁৰ, আমি যিখন গাড়ী চিজ কৰিছোঁ বলেৰ'খন, তেওঁৰ বাপেকৰ গাড়ী হয়, মুকেশ সিঙৰ গাড়ী হয়। তেওঁলোক নিলিপ ব্লকতে থাকে। এইটো আগৰ পৰা মোৰ এটা মানে আমাৰ ইনপুট আছিলে যে তেওঁ এইখিনি কৰি আছিলে, কিন্তু মই আগতে একবাৰমান ট্ৰাই কৰিলোঁ, তাক ধৰিব নোৱাৰিলোঁ, সি পলালে, কিন্তু কালি আৰু লাষ্টত ফাইনেলি ধৰিলোঁ আৰু সেইটোৱে। এতিয়া কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, আমি কমপ্লেইন পাইছোঁ, কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, আমি এতিয়া তেওঁলোকক এজ পাৰ ল' তেওঁলোকৰ ওপৰত একশ্যন লোৱা হ'ব। ড্ৰাইভাৰৰ নামটো কি আছিলে? ড্ৰাইভাৰটো জনা লেকথে। হয়, এইটো মৈক্ৰ গাঁও। অকল ড্ৰাইভাৰ আছে নে লগত আছে, ছাৰ? ড্ৰাইভাৰ আছিলে আৰু ড্ৰাইভাৰৰ পৰা আমি ইনফৰমেশ্যন পালোঁ যে কাঠটো কাৰ হয়। তে সি ক'লে যে আমুকৰ হয়, তাৰপিছত ইজনক ধৰিলোঁ আমি, ল'ৰাটো। Nilip keparlo Sarihuti Long Ingti arong amekar Poisa Ingti lapen Kasang Teronpi sarpi sarbura kesung kachetong nang. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarihuti Long Ingti arong amekar mate arong akesar sarpi sarbura banghini vet akedo kethak kesung nang. Pinpur me Nilip constituency along anke hemso chetang thailo pusi chethan pon. Bonsitame alanglitum aphan ason akeduk kesung atum aphan kelang pang-ar pon ke ningduklo. Athema alanglitum aphan maduta kerap abang avelo. Non kedobom ahem ta donrap nangkerap pensi dodunbom pusi nangchethandun. Hemso ta aphongtin sitame photo nang-uthailo, ason ason longpo pusi keklem kedam atum pen nangthan sitame nonpu ta theklongle. Ahem asarpi abang ta amek chechar chepin an, lapen an kachehum ta kapharai kapharai si kecho. Lasi kachinghon KAAC kechari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong kethe keding atum sitame kesung thektiklo. Lasi hemso ihum toilet isi kejun alang nangrap vektha pusi choningri pon. Labangso keduk kesung along kahumri damcheng alangli rat sai klembangphu sar Bida Teron alangli methang akhi adat pen pe ri sanghan tangka sitame pi pajir dam. Labangso asai along penang an sar mate kethe keding atum ta chetongdun. Alangli rat sai klembangphu Bida Teron sitame lamchak pitekang. Cherapdunpo lapen do-an nangrappo pusi aning pathetekanglo. Alanglitum kahumri dam ahut sitame asarpi sarbura atum aphan langding pen amekri buring rang ason athe kecho ahut ketheklongle pen longle along an kehum thekdunlong pen ningduklo. Tangte angton pen langpon ik sinang lapen arjupon lonang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nok the-ang thik do pu jonglo. Theklongle. Mek masi checharche. Charche dak hangjang lo. Bang ham ta kejui kejai ta dam thekthelo. Pusi kedam theklang mati nang mek abit pulote. Da. Entahlah. Iri so chot, ekeng so chot, emek ave chot kali. Nangtum ini ke rong pen, pini lahai kam sam ke nangrap bo. Lahai mi kim ko te. Rong asor nangrap lo di. Rong asor chohang chore kan ta. Bang rong asor bom lo. Ante ini government pen, sorkar pen, pini nangtum aphan nangpajir ason do ma? Ave. Ave pa ave. Theklongle la. Longle lang di? Oh. La bang ning kangsam pini ke, kali ke lang la ting la bene. La bene di. Seta la ta monit atum aning kangsam. Bang ning kangsam. Sorkar pen kali. Kali. Ante non nang sorkar aphan kopilo chiningri dunji ke? Chiningri ke, lo ke. Itum kachinghon he. Itum arecho. Nongnam chethang klong abang, CEM, Doctor Tuliram Ronghang aphan nangli pilo chiningriji? Keron ahem. Ini la keron ahem a-list pen ini bang nang-enlo ma? Ini. Ajak. Ini dia. Hang na hang de. En de, en de. Nang mek checharche pin ma? Charche pin lo. Si cholo. Kopi pensi nangtum chepareng bomlo? Bang ke theklong pin lo. Dai ji. Chora chora chetheklongle jo. Apu an lo. Non ha tan pelo. Non sa ke bang ko bang hong ke bang. Tekang lo de laso jila po. Nangtum ini la sorkar pen aja lason nang-un-e ma? Nang-un-e, aja to nang-un-e. Anda chun-un-e. Upai ri upai thao. Nahok ta le thekthe-lo, dam thekthe-lo. Yo, so meme yo. Nepei nepo ta avelo. Neta jangreng. Ta arnam kahon pen non ma ke, dok apran maju maja ni, dei. Thangta mathari ni lang chelang pu. Thangta lo. Ningri ri. Ningri ri nang. Ma. Kemari. Poisa. Poisa Ingti. Te dak arong gaonbura abangke? Dimen. Te la nephi abangke? Lake, amen ke, Parlo nangkokpo Kasang. Oh, Kasang. Akur abangke? Teron. Teronpi. Te dak la nangtum nangsomar abang ko-an bak aphai dolo pu? Somar ke, ada aphrang nesomar ba, nesopi abangke Khilon. Non laso pa ko nesopi asomar ke hadak Koilamati si do. Halatum abang le. Ready? Te la nephi amek kachecharche ningkan ko-an bak dolo? Ningkan isi bela. Ningkan isi bela. La ningkan isi angbong thu ke theklongle khangjang lo. Tangte dak la nangtum arong, dak la party along keklemdunbom, president, local a-president nangtum hem lason akeduk kesung khobor nang-enbom ma? Khobor, ya, nang-en da. La keduk kelak laso abang nanglangbom la de. Kopi pilo ante nangkelang ason amung abangke? Ason abang nanglang ke la lason camera turi ponpo. Samri. Oh, oh. Turi ponpo. Samri. Thangta avelo. La Nilip MAC ba Nilip akethe keding atum thangta nangtum aphan lapuson nangkelang pon, asin klang ponpi ma? Klang ke klang tahai avelo la. Phone alam pon. Hem ta turi ponlo. Ai keturi ke turi thapik. Tumi la an chinine pon. Kopi pilo ne ke hadak ke. Nang arta ko-an bak do pu? Arta bak pen chala ningkan abangke, ningkan pharo isi lo. Oh, oh. Nangtum thangta sorkar pen akerap abangke longle pin lang ke di? Longle. Longle si puding hang. Biri sup longle. Tari om longle. Oh. Ningri nang ta lo. Ante non la nangtum la non kedobom ahem abangke lake dak rong isi rat atum pensi nangkeraplo. Kadang. Ante rang non abangke sorkar along abangke nangtum kopilo kerap kachohangdunji la non kecharibom, sir itum Karbi Anglong arecho lo Doctor Tuliram Ronghang aphan nangtum kopilo labangso kesung pen kejokji aphan kopilo kechohangdun ba choningridunji abangke? Choklem thek de chokla. Hem abang. Electric ke hem ke donangkok ke. Asang kaprek la la an pita. Hem thek thek. Nari so. Hem abang. Hem abang. Yang suben an an chistan ta un-edel. Alang klem pi bang lo dak ke. Labangso ari ke ningkan ko-an pen lo pu la? Puna si inglok-et si. Oh. Uke ke-et lo ke. Jinso mela. Thangthe ne nangchelangpo dei. Ne vangbomji. Ne vangbom ni matha nangjo. Ari ta jo. La kangling la lo ke. Jo, ari na keklap jo. Lasi choklem unpo. Anta amek ta avela. Railway colony along kedo keche kebe atum aphan prapjin pen tharli nangji LYDC. Kedamtang 2021 aningkan Lumding Railway asaikam pen Diphu Railway Station adung Railway Colony along kedo keche kebe atum aphan ketoi serakji mate ketharli serakji aphan eviction notice pilo. Bonta non an 2025 anke ningkan pho plengthu-et anta KAAC lapen railway asaikam atum pen ketharli ledet aputhak Lumbajong constituency pen keparjap Hamphang Asong Lumbajong Youth Development Committee, LYDC maiphu Dhon Rongphar lapen ari sangho atum pen ningduk chepaklang. Lasi prapjin pen KAAC asaikam lapen railway asaikam atum pen ketharli serakji aphan Rongphar asangho ahin pen kachiningri alamthe chepaklang. Anparta methang Karbi akhei aphan eviction chotche ra keche kebe atum kedo adim jirprak pen Sorsuri adak RVRA aronre pen kedo atum aphan tharle nangji pusi lamthe chepaklang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Tum adak railway colony alongsi netum dolo. Netum dak Lumbajong Youth Development Committee mathihek pen netum LYDC asong ahin pen netum pini dak pherangke bang nangkok ke lahelo yo. Pini ajiding klui pen ladak 2021 pen non anlo, pini anlo. Netum langdunbomlo, tame ningjejelo pulo, pini anke, tame pini anke netum ningje nangkoklo yo pini ke. Tame kedamtang ahut tame notice kipi pen Karbi Anglong Autonomous Council ma ladak authority atum pen chenglok ma dak railway department pen tame dak notice pilo 2021 pen. Non an tame lapusi dobomlang, dobomlang. Tame dak bang akhei bangso atum aphan dim aklong pekbomlang netum aphan, ladak bangso atum aphan. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachingri kangtung ke lahelo yo. Pini prapjin pen ma panapdik pen sitame notice bang prapjin pen sitame kipiponji aphan ma dak hem rit kepri aphansi bang aso atum aphan dak kepri pon thekji aphansi netum chingri kangtunglo Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame. Dak me lang tame non langtha RVRA bang akhei te bang akhei angselo dak RVRA tame bang hem nangchikimthip khangjanglo dak. Lasi lason thakthak si meme henunu am konane pen vangpo dak meme henunu akam nangchiklempo dak, amu nangjorpo dak, ganja nangjorpo dak, hor nangjorpo dak, meme henunu dak nangchiklempo dak. Lasi netum dak chelangno dak khangjanglo. Nanti lasi dak netum Lumbajong Youth Development Committee ma thihek pen LYDC asong ahin sitame netum chelangdun ningjejelo pulo sitame pini ningje nangkoklo, pini la media along bang nangkoklo pini bangke. Lasi prapjin pen dak railway department atum sitame chorolo. Alanglitum notice kipipon thek apot 2021 pen. Tame Karbi Anglong Autonomous Council pen ma ladak ERO office pen tame netum chorolo. Sitame la-an sose netum kiphi pon dapji aphan, hem rit kiphi pon thai aphan sitame netum song ahin pen ma LYDC asong ahin pen ke prapjin pen free pon nangpo pu bangsi netum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir aphan sitame kachingri kangtung ke lahelo. Lasi meme henunu dak kevang, dak ajolo pulote dak kememe henunu amonit dak vangpo, dak netum phere meme netum ladak ang ang do. Lasi prapjin pen netum 2021 pen sitame langdunbom, langdunbomlo. Tame political ke di dak netum ave vanvedet nangji pu bangsi netum ke kethanlo. Lasi netum non MLA election aphrang aphrang ma MLA election aphrang aphrang sitame free nangpo pu banglo. Netum bangke notice pali nangpo, free nangpo pu banglo. Laso ahem arit bang akhei keche kebe so atum ha. Lasi non netum prapjin pen non dak bang akhei atum ta non dak lapu nang ta langtha. Forest area along bang hem nangchikimthip bang ta Karbi Anglong Autonomous Council atum kopilo keningje ke. Thangta ningjedunde tame Karbi ahem pulote nane Lumding Road along, 12 kilo along punoi, Jilangso along punoi, ma ladak 4 kilo along, Rongpangthir along sitame Karbi ahem kechikimlo pulote hem kepri dam, hem rit kepri dam, tame bang akhei atum aphan kopisi pri haihedetlo. Kopi apotsi pri haihedetlo Karbi la bang akhei atum aphan ke. Lasi prapjin pen sitame laso bang akhei bangso kedo ahem bangke netum Lumbajong Youth Development Committee ma thihek pen LYDC asong ahin pen bangke free serak nangpo pu bangsi netum Karbi Anglong Autonomous Council aphan chingri kangtunglo. Lahelo netum konane pen hong pen vangpo ladak bhara nangdopo, hem heno akam nangkeklem abang ke nelitum ning thang he, ning thang long de. Karbi Anglong Autonomous Council sitame lasi nangchari nangpo, dak ke itum development nangji, itum dak ke development bojar ta pathe-o nangji nelitum dak. Pen an bojar pathe nangji, bojar ta bi-ong lang. Lasi nelitum bang akhei abang kehijim kali, tame la-an sose nelitum dak development abang ke nelitum bang nangvek nangpo. Lasi nelitum ajat pen sitame nelitum dak bang akhei aphan nelitum arthung vek nangpo, dak hem rit pen terek nangpo pu abangsi nelitum dak railway tame pathe nangpo, dak bojar tame pathe nangpo, nelitum development si nelitum nangji. Nelitum bang pen an kingsang aso atum dak hem rit nangchikim apot abang ke labang nelitum ke phri serak nangpo. To, pini nelitum dak Lumbajong Youth Development Committee mati hek pen LYDC asong ahin pen pini dak pherangke amei kachepapon along akorte do-an aphan sitame akardom pajirponlo, first akardom pajirponlo media akorte do-an aphan sitame. Te pini nelitum dak ajap phrong, okay, dak railway department ma railway alongsi nelitum karjaplo. Pini hala 2021 pen non a ningkan pholo an, 25 anlo pini an, piningkan an ke. Tame langdunbomlo, langdunbomlo, tame ningjejelo pulo, tame pini ningje nangkoklo. Ningje nangkoklo pini an ke. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan tame kopi apot ma pu dak railway department pen sitame notice kipipon. Non an tame ladak notice kipipon along hem kephriji pu a notice kipipon, non an tame mane pipon thekthedet. Lasi nelitum asori detlo, langdunbomlo tame pi an tame lapu ansi dobok hangjanglo. Lang tame non langtha bang akhei atum jo. Hem nangchikimthip, nangchikimthip, arvi ar-e, arvi ar-e. Non sursuri pen, non ladak jirpar do-an along an sitame, pini an tame dak bang hem nangchikimthip, bhari bhari amondir ti jo langtha, jo, punata la punata, arvi ar-e, ekdom bhari bhari hem mondir nangchikim. Te kopi apotlo te Karbi Anglong Autonomous Council atum ke? Alam ningje chot nangne mati ho, akam nangklem nangpitha ho. Nelitum aphan development, development, development pu chot kali. Nelitum dak Diphu town along tame la hem bang aso bang akhei atum aphan hem phri serak nangpo, nelitum dak development ke nelitum aphan nangvek nangpo dak ke. Lasi bang akhei bang aso atum aphan ke hedi lang-ong, langding-ong, tame lason abang ke nangne. Ton langtha bang akhei atum hedi hem kephripo amen pen, 2021 pen hedi. Non an tame ho jo, Lumding an tame dam, se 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 rally dharna do dam se se se. Tame pini an tame jo, kopi apotlo Karbi Anglong Autonomous Council atum ke langding ke? Lahai ke nelitum ta ning dono dak mati ho. Dei, lasi Karbi Anglong Autonomous Council tame, lasi prapjin pen sitame, so notice abang pale noi, hem phri serak noi, bang akhei atum aphan, nelitum ke la-an avelo. Nelitum dak Lumbajong Youth Development Committee pen ke lahailo ne oppose dunlo, kali pulote mo aphrang abang ke nelitum abang ke than nangchinidetlo lake. Mo kachesong dodet pulote bang akhei bang aso atum aphan ke abang ke, nelitum tame phri serak nangpo, mo phri, mo penapdik pen sitame nelitum abang hedi kachesong dokok tahai lo. Pune adaito do pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum si daito doji lake. Lake. Team Karbi Anglong Autonomous Council atum si lake daito do lake. Mo pine pulote nelitum aphan nangpulongle do lake. Bang akhei bang aso atum aphan kanghon ajoine pen nelitum aphan kachesongdet pulote nelitum aphan ke ajat kam sitame ajat amo along sitame nelitum aphan nangpatip ponlonglelo. Mo kachesong along pulote nelitum kachesong along pulote, Karbi Anglong Autonomous Council atum ke lake daito che-envek nangpo pu mo pine pana nelitum kachesongdet pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council atum si daito che-en nangji, nelitum kachesong along pulote nelitum ke kachesonglo lake. Lakha 15 Mahamaya constituency along ta BJP mate Bharatiya Janata Party atum mass joining program ajaimek kedengpon. Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Dokmoka Rasinja aklam along BJP mate Bharatiya Janata Party atum mass joining program ajaimek kedengpon pusi pherangke pen birta nangpale. Sonsi pini Vosik achiklo lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Dokmoka Rasinja aklam along Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP aparty atum mass joining program ajaimek kedengpon. Labangso ajaimek along kachetongdun Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, MP Amarsing Tisso, ex EM Khonsing Rongpi lapen labangso amei along penang an thengmuchot remuchot atum chetongdun. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi labangso mass joining program ajaimek mesen pen pachunpon. Anparta CEM Tuliram Ronghang Mahamaya constituency arat aphan lamthe kejai tekang ke komatne ahemtun ahemsi ration card kave ma lata piponpo pusi lamchak pitekang. Lapen Mahamaya constituency angkang arlo kachingthur asai dengponpo pusi rat aphan lamjai tekanglo. Lapen labangso jutdet pen KAAC Doctor Tuliram Ronghang pherangke abitung aphan lamthe kejai tekang ke pini lakha 15 Mahamaya constituency keparlo BJP mass joining program ajaimek kedengpon along kadokave adon aphai don 664 ahemtun atum pini BJP mass joining program ajaimek along nangchepa-okdunlo pusi than pachinipon. APHLC pen don 500 lapen Congress pen don 164 ahemtun atum BJP along nangchepa-okdunlo pusi pachinipon. Lapen kadokave avoters 3000 avoters longji pusi than pachinipon. Lapen anparta J.I. Kathar arong Tika arong arat tame nonke J.I. Kathar aphan vote pipelo, BJP alongsi nangchepa-okdunpo pusi CEM Tuliram Ronghang aphan than pachinipon pusi CEM Tuliram Ronghang pherangke atum aphan than pachinipon. Tangte CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke aphan nangkapachinidun alamthe le arjupon lonang. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Abang voter hisap pen pulote prai 3000 bak a-voters kedopo. Kom se kom ta nunut ke pak phli kedo, kom nai ta pak thom kedo. Lasi pangrumpet pen pulote 3000 bak a-voters kedopo. Adon abang ke 664 abangphu bangphi atum APHLC pen che-osi pini abang ke BJP a-party along nangchepa-okdun. APHLC pen bang bang lo? Pangrumpet pen lo APHLC ke-ongdung aphai abang ke APHLC si onglo. Prai don 500 ke APHLC lo. 164 abang ke labang ke Congress lo. Lapen ke toda phet jat ame Tika a-polling station hala ke J.I. Kathar atum arong lo, hadak ke alang ke arong asar lo non si alangli kecho. Hadak arong tame nangdunjappo pusi pulo, toda nangchingki-etlo. Lapen ke J.I. Kathar adon arap atum si vangsi pini abang ke itum ke hadak ke J.I. Kathar aphan ke non vote pipelo. Lapen itum ke kedo-an a-vote an tame, itum aporial an tame dak Team Karbi Anglong BJP alongsi nangdodunpo. Sir, National Highway 2 ladak Rasinja aklam an la kacheleng atovar traffic jam pik la festival ahut ahut hedi laso pu laso tovar abang ke dengpon-etlo lake. Non la prapjin pen tender korpo. Penan ke prekjek ningkan isi angbong nangtum theklongpo. Ningkan isi mane chiklo jon 15 angbong hedi. La March aphrang aphrang penan atovar nangtum Dokmoka ba Mahamaya constituency ke prekjek theklong. Sir, sir. NEMS along din pho, din phli along. Lake abhag asang ke hedi, hadak ke bang pen komdet hedi, jumdet hedi. Dak det a-problem kali lake, all Assam ta do. Mane asang bosta along cherso nane vanbom vanbom do, ori tima di hu Punjab pensi kevang bang, Haryana pensi kevang bang. Laso vanpo asang bang nangkomchet nangkomchetpo abhag ke lin phli dokok hedi. Lasi laso aphuthak itum state government pen chingvaibom. Sir.